Jonglo. Neli amu hatsi neli chetheklong nang laso apot Komol abang nephan nangpulo. Organizing kali kalang sitame alangtum ta appointment ke ave. Alang mata ave, anke netum dak klemrappet amonit atum anta appointment kipi sok anta. Sitame non nephan si nangpusi lake officially ke avelang. Lasi lahan ke appointment ta pipelang, lahan ke officiality along lake avelang. Lasi officiality along ave pulote neli chuhet ta press meet vang ke. Laso alam ke, lasi la calendar along te komat ma ma kebi pulote la calendar along ke pikam along te lahai tok ang ang neng ke amen ke. Amuk organizing secretary kali. La amuk laso arpu lo ko pikam along te lahai bi ang ang neng. Lasi neliphan nangpu ke je APHLC kedun amonit atum an ke latum ke sob BJP amonit si ke joining pusi nephan latum nangpu. Latum hala biphak ador an adam anta ave latum che-surrender. Are netum biphak ador pen le netum pangbar dam kali, netum ke okol development nangji pu ajoine pensi netum ke kedun. Alangtum ko-an adin pen alangtum bangni bo, hai chepahai thekji bo, chepahai thekji bo pu. Latum chepahai thekthe. Anke alangtum abang ke non he non MLA along ta, MLA non nangle bom ta, alangtum hai masi ahe APHLC ke. Alangtum guarantee pidak hai masi ahe latum ke. Latum penang an latum non rong sor han than dam je non next ke netum haiji. Ko-an asal pen lo latum kevang, kevang, kevang latum MAC pen chenglok latum chepahai thek ma. Haihe latum ke guarantee pidak latum non ke non ningkan thomkep ningkan pho ta latum ke haihe latum ke. Latum ke APHLC lok ke hai masi ahe lo. Lasi neta matha-et si, latum matha-et si haihe pusi neta lapu-an abang joi. Lasi alangtum ke ko-an ma kachiting ta latum hai masi ahe lo. Lasi nephan nangpu ke penang nang arbok nephan ta laso alam latum. Penang latum nangpu do je laso amonit ke kiba officially ke lang pipelang ajat jilang pusi nangpu. Anke aphrang klemrappet ke alang ke secretary le, non ke non abang ke president si alang chekrong le. Alangtum chebak soisoi le non abang ke. Anta non het alangtum meeting de J I Kathar sir la irrigation pang, irrigation lo. Meeting ta latum non arpu chebak ta appointment pi ma latha. Pipe, non het latum arpu chebak ta appointment pipe latha. Lasi nephan appointment pipe pu nephan nangpu. Lasi hala biphak ador pensi nangpangbar pulote alangtum ta biphak lo ma lake. Laso alam nangpu mene. Netum ta biphak lo pulote alangtum ta biphak lo lake. Lasi ador adam avepin pensi latum mane phokep mane pharo isi pensi latum kiba che-surrender do. Nelitum APHLC along dodun bom ahut lo de. APHLC along dodun bom lo, dodun dodun lo. Ajat a-develop ta alangtum hai, chepahaihe. Amat non abang ke nelitum abang mathalo. Netum mathalo je netum ta rong pen ke itum ta development che-en nai. Je itum hadak angsong paledun abang avedet titi apotsi itum development longledet lapu rong pensi. Komol Enghi abang nangpulo je latum ke Congress, komane BJP, komane ASDC, oh, BJP thong, ASDC pu jasi latum abang ke nang la joining lo. Sitame netum si chechinilo mati, komatsi APHLC kalima, komatsi BJP ma puke netum si chechinilo. Netum konat ma che-camping ama adim ansi netum ke che-en amlo, la monit ke. Lasi latum abang nangpulo, BJP amonit si join lethot lethot pusi netum aphan nangkarbok. Lasi BJP kalilo, APHLC amonit aise lo, original amonit aise si neke chevanlo. Latum pu Titiliguri pen ta neke chevanlo, pu Barelong pen ta chevanlo. Non dolang nangkedun atum. Latum non, latum vangbompo. Sitame latum abang pupo joining damlo pulote latum ke pilo nangpudunji ke. Latum ke BJP amonit si BJP pache-join pu laso alam abang parni sita la EM sir aphan laso alam arju dam. Laso alam, laso alam arju. Lapu media atum arju-iklo. Lasi patumi he Ruirelangso along latum joining dam ke joining pu latum ketok ke hadak ke 75 jon si joining, house pusi joining latum kipu. Sitame ba hadak Ruirelangso along monit ke bangkep si do latum ke joining dam ke. Anparke bad baki ke nane pen inut, nane pen inut amonit si keponsi ladak ke latum ke joining. Latum ke amonit ke bangkep si do. Latum abang pulo je ekdom ladak a-PS along ke chuning ta daksi haidet pu. Chuning ta daksi Barelong PS pen Lebing pen haidet pu. Are kosonsi kehaidetji ma? Non kevangji abang MLA ahut koson ma? Alangtum kosonsi la non pen ta latum ke chipindaklo iti. Pen non netum chinilo je. Komatsi kethor ma, komatsi kelam ma, ladak netum chinilo non. Latum komatsi kethor ma, komatsi kelam ma, netum chini pamelo non. I kopisi ke laphan latum kipu je Madhuram Lekthe EM sir aphan ta heno-o, heno-o pu latum kipu. Non chini pame kalo. Are Madhuram Lekthe sir ke non chingki mepik alangli. Non ko-an akam keklemji aphan lang dode sangse bor-ipik alang. Mane tovar le mane ha chetonglok ta alang suni chethan damji lason. Nelitum ke EM kelongdun ke kopai melo pu ne ke chematha ke. Sitame aphrang APHLC along dobom ahut ke netum chechinidetlo. Je la Madhuram ke sonson. Dhuisi EM, CM Tuliram Ronghang ta pude latum. Je ba Karbi akhei aphan latum kachinghon ave ma pu. E amuk lapuson, e lapuson pu. Non itum kibalo, non dunham aphi ke netum BJP along joining detlo. Komatsi kethor ma, komatsi kelam ma ke netum chini pamelo. Kethor ke alangtum APHLC atumsi kethor. Alam apachan ta latumsi rong rup aphan than dampo, pamanghu ta po rong asor aphan. Non latum. Ko-an than dampo. Anpen latum ke program bi dam ta, latum ke atok atok si bi dam ke. Town along bi ahe latum ke. Latum ke rong asor aphan chongthui dam undet ke latum ke. Chobai undet ke latum ke. Lasi latum ke meeting bilo pulote latum ke atok si bi dam lasi. Kaita latum ke atok lo. Lasi ilitum kopai ke melo, EM sir aphan kacholongdun ke, la-an sose si ako CM sir la chonang la, ne kamatha pen ke, laso asar abang ke, kithuri ta, kaita sari baji, di tumana phodunde lake, kithuri ta, thurda pikpik lake, bang amethang kam cheklem lasi, la-an sose si latum aphan choro nang la. Te tangte la-an sose si. Nanglitum la APHLC pen la BJP along kejoindun pen nanglitum pi lo pini an nanglitum ale kelongdun BJP. Nelitum na non kelongdun ke ring ta non, itum ketang aisi lo non dui tinta ne verlo ketang te la chu het nelitum arong la Hatipura Taralangso along mass joining ahut laso kebi nangpipon la, laso aring pipon 10-4 ta nangpipon non ketang rinti lo. Non laso apot abang ke non tang-et lo laso pe hadi. Hala bill chokchedet, bill kemuk chok, bill na tender ke call chokchedet pu la ko non kachebonai thulo laso apot. Lasi laso apot na tangpo. Anke office akam e sabo derchet ta do mati. Lasi alangtum pachunpo, alangtum non solar alam ta alangtum nangchechak kanglo, solar alam ta alanglitum nangklempipo, non klembomlo latum. Lasi alam abang ke rong asor ta manghudun nangne, je lapudun ruk, lapudun ruk ke na. Konama sorkar kedo aling alongsi rong asor ta latum ta lapu nasi kebadun nangji, nangcherap nangchetodun nangji. Non rong asor abang ke mathalo je khei apharman pusi ke chesongsi latum aphan kebaba khei apharman. Are khei apharman pulote, CM ta arleng pina, EM ta arleng pina, latum ta Karbi chinghon he ma latum ta. Latum ta khei aphan chinghon, latum ta, hala, ki asile, nephan non puthot ta, J I Kathar nephan nangchini la, ne an kedam ta. Non CM sir ke nephan nangchini, je amuk Langpher asor lake. Kevang lote nephan ke nangchechini. J I Kathar ke non puthot ta nephan nangkiser ta avela. Bang CM sir ke nephan nangkiser dola. Alang ke kethek-o pule kiba kibi ali. Isi pen pangbarlo pulote rajniti pen pamilai pulo CM sir lead muda chephodun, chephodun lang, J I Kathar ke. Bang ko-an la CM ta talented do. Je komatsi hotman pinang, komatsi kiba nangji ma, je latum kiba, latum hotman pithe. Non anta nephan ke kipune kipuno parli alangphan epek alam kali he. J I Kathar ke nephan nangchinilang, amuk laso amonit ke nangchinilang. CM sir, Tuliram Ronghang sir ke nephan nangchini. Je la-an thulo. Alang ko-ansi non abang ke bo pumimi latum lam kethan than teke. Sok kachobai latum alam kethan ke. Je lapu lapen eson bak nanglelo pulote, kakham khedunlo. Non latum hala flyover alam ke latum. Pine ho case pichok tang ho latum non pai stop che. Latum eson bak nanglelo pulote latum je kakhim khadunlo latum. Laso le.